Играми тир стхаярни вахар, къе чна Дербент шегьерда Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан тӀварцӀихъ галай 21 лагьай нумрадин юкьван мектебда шегьердин мектебра кӀелзавай аялрин арада лезги чӀалай олимпиада тухвана. Заз накь Каспий шегьерда ва къе Дербент шегьерда кьиле фейи и олимпиадаяр тухуз Лезги газетдин редакциядиз куьмекар гуна чи халкьдин кьегьал руш Керимова Фируза Назимовнадиз ва адан мергьеметлу Иман тӀвар алай фондунин кьилевайбуруз сагърай лугьуз кӀанзава. Сифте нубатда чи аялрик руьгь кутадай мумкинвал гуна, хайи чӀал хуьз, вилик тухуниз куьмек гуна ва санлай къачур и кардик чӀехи пай кутуна. Къуй берекатар куь мадни артух хьурай. Къе Дербент шегьерда кьиле фенвай олимпиадада сад лагьай чкадиз лайихлу хьанва шегьердин 18 лагьай нумрадин гимназияда кӀелзавай Наира тӀвар алай чи лезги бала. Исятда чна Наирадихъ галазни адан муаллимдихъ галаз са куьлуькди ихтилат тухуда лезги чӀалаз талукь яз. Таиса муаллим, чаз малум тирвал, куьне образованидин хиле кӀвалахиз хейлин йисар я, мукьвара квекай Лезги газетдизни очерк акъатнавай куьне тухузвай кӀвалахдикай, лезги чӀал хуьн патал акьалтзавай несилриз чирвилер гунин жигьетдай. Хабар кьаз кӀанзава, алай вахтунда куьне тарсар гузвай гимназияда лезги чӀалан тарсар сятерин кьадар гьафтеда гьикьван я? Гьар жуьре ава. Кӏуьд лагьайни, 10 лагьай, 11 лагьай классра са-са тарс ава. Кьуд лагьай классдани и сад лагьай классдани. Амма параллельра кьве-кьве тарс ава. Но абур чаз, конечно, тӀимил я ман, анжах чавай кӀандайвал тухвана хьизди тарсар, чӀал чирна, жуван дидед чӀал. Агакь тийизвай вахтарни ава. Заз аяларни ава. Ва аялрин кьадар лугьуз жедани, сад, кьвед, пуд класс гьикьван аватӀа? Сифтегьан классда, сад лагьай классда авазва 25 кас, зи классда. Чаз ава пуд группа, пуд муаллим санал физва. Пуд лагьай классдани, гьа классрани 25-далай тӀимил авай классар авач. Гзаф аялар ава лезги тарсар. ЧӀехи классра даже 30-рихъ агакьнава. Аялар чеб тарсуна лезги чӀалал рахай гъавурда акьазвани, гьикӀ я рахунин чӀал? Акьазвайбурни ава, акьван тийизвайбурни ава. Гила хтанвай аялар са кӀус кьван четинзава, амма абуруз регьятвални ава. Ине и аял сифтедилай кьулухъ фенвай аял я. Им ине агалкьунарни хьанва, аквазва квез. А тахьайтӀа ахьтин, лугьудайвал, четинвилер, конечно, гьалтзава. Четинвилер аялриз гзафбуру кӀвалера лугьузва, ам квез гьина герек къведа. Диде-бубайри. Лезги, са арара садбур ава гьахьтинбур, садбур ава, чухсагъул, чан сагъ хьурай, чахъ галаз гьамишанда алакъада авайбурни. Таиса муаллим, са суал мад гуз кӀанзава. Ктабрин патахъай гьикӀ я? Ктабрин патахъай. Ктабарни виридаз бес жезвач муьжуьд лагьай классда. ЦӀийи ктабар яна акъуднавай, гьабур кьадар бес жезвач. Кьит я ман. Кьит я. Амай классра кӀуьд лагьай, 10 лагьай, 11 лагьай классра вообще авач. Гимназияда лезги чӀалан кабинет авани кьилди? Кабинет ава, но кабинетда чаз чка бес жезвач. ИкӀ чун именно кабинетда амидар тарс тухудай мумкинвал авач. ГъвечӀи я ман ама? ГъвечӀини я, чи ана гзаф аялар ава. Чи аялар школада гзаф тир. Аялар 2300 кас ава. Сагърай, Таиса муаллим. Наира, ваз мад сеферда мубаракзава, кьегьал руш я. Вуна ваз лезги чӀалай хъсан дерин чирвилер авайди къалурнава. Мисал яз, чна накь Каспийск шегьерда тухвай олимпиадада сад лагьай чка кьунвай аялдиз 41 балл тир хьанвайди. Наиради чаз къачунва 48 балл. Има гьакъикъатдани хъсан чирвал ала гьа гаф я аялдиз, ваз мадни еке агалкьунар хьурай, чи мурад-метлебни гьам я. Наира, ви дахдин, бахдин бинеяр гьи хуьряй ятӀа лагь заз? Зи дах Хивский райондин Гашан хуьряй я. Бах Новая Макада. Сулейман-Стальский район, СтӀал Сулейман район. Куь хизанда шегьерда гьи чӀалал рахазва? Лезги чӀалал. Лезги чӀалал. Валай къецяй хизанда мад вахар, стхаяр авани? Са стха ава, кӀуьд лагьай классда ава. А вунни стха гьи чӀалал рахазва сад садахъ галаз? Лезги. Лезги чӀалал. Ахпа кӀвализ лезги чӀалал кхьенвай газетар, журналар гьакӀ чӀер хквезвани? Подписка авач, я? Гьам обязательно хъфейла дахдиз, бахдиз лагь, «Лезги газет», «Кар» журнал, аялар патал акъудзавай, «Самур» журнал. Гьабур чнани куь гъавурда твада, гьикӀ подписка авун кӀанзаватӀа, гьам лагьайла гьабуру квез подписка ийида. Лезги чӀал вун паталди кӀани предметрин арада авани, тахьайтӀа гьакӀ са жуьредин фикир гузва? КӀани. КӀани. Яни вун тарсариз рикӀ алаз физва лезги чӀалан, я? Муаллимдикай вуч лугьуз жеда вавай лезги чӀалан тарсар гузвай? Муаллимни хъсанди я, хъсан чинар ийизвайди я. Машаллагь. Вуна исятда ругуд лагьай класс кӀелзава. Школа куьтягьайла гьихьтин пешедихъ галаз алакъалу ийидатӀа уьмуьр вуна, амма вуна фикир авуна? Пеше хкянавани? Гьелелиг фади, я? Ну, чна умуд кутазва, лезги чӀалай хъсан дерин чирвилер авай руш хьуниз килигна, белки вуна филологиядин факультет хкягъин. Гьар гьи факультет, вуч пеше хкягъайтӀани, вахъ агалкьунар хьурай. Сагърай куьн, Таиса муаллим.